Hello, welcome back kuri ase moi la channel te. Aji ekdam khushi pa laga apuna khan ke koi dibole mon ase. Apuna laga modot pra aru Isor la morom pra 1000 subscriber bi par hoi jaise. Manu khan toh 1000 subscriber pongjile celebrate kore, alag alag ki ki kini na hoile moi jun toh aji alag tarika pra Isor pra moi jun ke bhabana alag dise, etu pra alag pra he moi jun apuna khan ke wish kuribole mon ase aru apuna khan ke thanks kobole mon ase. Etu pra yate maiki moi jun ase, kiman jun pra saise aru subscribe kurise, etu khan sob karne apuna khan ke ekta moi jun laga, moi jun pra eku dibo na para karne duijun apuna nimite ekta moi jun etu Isor ke mangya laga ekta kobole mon ase. Etu karne etu toh maiki pra kobole dibi ki de koina tai koi dise. Praise the Lord. Bishi khushi paise. Aji bishi khushi pala apni khan la upor te etu koi dibole mon ase. Kile koile toh moi jun la channel te kiman jun pra subscribe kurise aru kiman jun pra sai dise, etu khan ke bishi khushi pala etu koi di ase. Manu khan toh party khai goi hoile bi moi jun toh etu pra bi dangor Baba Jisu ke prarthana kuri dise. Ami khan pra prarthana kura toh apni khan ke na dekhai le bi phone te chui na kiman jun pra saise, kiman jun pra subscribe kuri dise, etu khan sob karne prarthana kuri di ase. Kunuba manu toh bimar manu thakibo, kunuba toh bhal manu thakibo, dukh manu khan thakibo, tahan karne bi healing mangi kana prarthana kuri di ase. Kunuba toh dhun manu thakibo, tahan karne bi aru bi bhal jiwan mangi na prarthana kuri dise. Kiman jun ase, apni khan ke bishi khushi pa laga. Aru moi jun ke na dikha dikha nohoi na sai dia aru subscribe kuri dia. Etu khan apni khan sob la upor te Isor pra na rukhi kana, apni khan la upor te Isor pra morom kuribo de koina etu khushi kotha apni khan la upor te etu janai dia ase. Thank you. To etia mohan huni loise, moi jun pra phone te churi kena prarthana kuri loise, apuna khan sob wish khan nimite, bimar khan nimite, healing alag alag kiman jun pra sai ase, etu khan sob nimite moi jun pra party kha karne, party kha hisab karne mohan sob nimite prarthana kuri dise de, koi kena apuna khan ke etu koi di ase, misa koa bi nohoi, yate Isor la yate Bible ase, etu pra party kha laga hisab karne maiki moi jun pra, moi pastor nohole missionary bi nohoi de, moi jun. Hoile bi Isor pra moi jun ke ki bhabna dise etu karne, bimar manu bi thakibo pare, saha laga major te, nohole channel subscribe kura major te, nohole family problem thaka manu hobo pare, etu khan laga kisim kisim dhun manu bi thakibo, dukhia manu bi thakibo, etu khan karne moi jun pra mili kena, heart chui kena, phone te kiman jun pra saise, Isor tahan opor te apni bless kuri dibi, aro kiman manu pra madad kurise, tahan ke bi bless kuri dibi, dukh manu ke bi Isor apni pra bless kuri dibi, bimar manu bi changai kuri dibi, aro dhun manu karne bi thanks di kena Isor ke moi jun pra prarthana kurise. To moi jun pra para laga nohoi, hoile bi Isor pra moi jun ke ena bhabna dia karne apuna khan ke bi etu koi di ase, nirukhi kena apuna khan hodai madad kuri thakibi, aro mohan mili kena he age te jabo de koi kena apuna khan ke etu koi di ase. Thank you apuna khan sai dia karne, aji la video tu imani hobo, etu karne apuna khan ke khushi pa laga, apuna la madad pa karne, aro thank you so manu dukh hoile bi, problem hoile bi, hodai Isor ke prarthana kurina takot thakibi, aro hodai maiki mota hat mili kena prarthana kuribi, ketia maiki mota hat mili kena prarthana kure, atma te bi mangso te bi ekta thake aro khushi thake de, koi kena apuna khan ke etu koi di ase. Ghor te hodai fellowship lobi, aro hodai bacha khan logote mili kena prarthana kuribi de, koi kena etu koi di ase. Moi jun video bana time disturb hobo niki na, bacha khan toh side te room te rakhi dina moi jun ena banai ase, etu pra bacha khan ase moi jun logote bi, hoile bi tahan na dikhe, etu karne hodai bacha khan thaka khan bi mili kena prarthana kuribi de, koina etu koi di ase. Sai dia karne thank you so manu ke Isor pra hodai ashirwad dibo aro Isor pra bless kuribo karne etu koi ase. Thank you and God bless you all. Bye bye. Aro next video te log kuribo. Love you all. Bye bye. Bye.